Hello. Hello, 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 hello. Zomite, i dam tek hiam aw? Tuni-in ah leitung kiu li a om Zomite cibai ci-in ah ZPCC Fundraising Committee page panin ah khatvei hong nopsiat masa ung ei. A masa in ah tu laitak haksatna tuamtuam tawh, media dam piahtana tawh, kim le pam a zetna tuamtuam hangin ah, media haksatna hangin ah, a hun lapin ah hunte hong kipan thei lo ka hih manun ah, tua pen mipi a kuamah peuh in ah nong telsiam nading un ah a masa in ah hong thum masa nuam ung ei. Hi in tua bek tham lo in ah zan ni a nasepna khempeuh zong media haksatna hangin ah Facebook Live bawl laitak hong mit mawk ahih manin ah, tua zong mipite in ah nong na telsiam ding uh cih hih lai mun panin ah a masa in ah hong thum nuam ung. Hi tuni in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh a giat veina, nitak giat veina, khatvei online fund zonna zom kik thei ding in ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdamna ko nuam masa hang. Hi in i omna mun ciat ah Topa'n cidamna le thahatna, sepna bawlna le zonna vaihna thupha hong pia tek ta hen ci-in ah a masa in ah Zomite tungah thupha kipaih masa hang ei. Khai le, i theihsa mah bangin ah online fund zonna ahih bangmah in ah leitung kiu li a om Zomite in ah i theihsa mah bangin ah tu laitak Zogam sungah gilkial dangtakna gal le sa tawh a kidim i gam sung i mitkha khatvei luaisak kik in ah, tuni in ah sum le pai le thungetna tawh ma pangkhawm kik ding ci-in ah leitung bup a om a kithehthang Zomite tungah huhngetna online fund zonna hong kipan kik ding ka hih manun ah, tuni in ah a diakdiak in ah tu laitak nasepna le silbawlna ahi zongin ah, Zogam ah update ahi zongin ah hong pia thei ding in ah, hih lai-ah Zogam panin ah galkap bute zong kihel thei. Bek tham lo in ah hih lai-ah a zin mangpi ding in ah Pu Khat Thang, Zomi milian a Pu Khat Thang zong kihel thei. Bek tham lo in ah Singapore panin ah Lia Esther Lulun zong tuni in ah hun tomno gen thei ding in ah hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. I hun a kicin nak leh a hun zui in ah hunte gelto ni cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Pasian in hun pha hong pia a, bangmah nawngkaina om lo a, ngaihsutna le geelna bang a hong pianna le nisim in ah hong kihanciam ding a, nitak Central nai 9 ta in ah kipat zawh ding in ah hong geel ding hi ung. Tua bek tham lo in ah YouTube panin ah zong ki-en thei ding in ah, tak ciangin ah i Facebook hi ta leh YouTube pan hi ta leh zong star te a kipan in ah, subscribe te a kipan in ah sum thun theih nading. Bek tham lo in ah GoFundMe a zong sum thun theih nading in ah hong hanciam to lai ding hi ung. A sawt lo in ah tuate hong kibawl to ding a, tua sungah pan theih bangbang, piak theih bangbang in ah pia ding hi hang, pangkhawm ding hi hang cih a masa in ah hong tangko nuam hi ung ei. Hi in tua ahih manin ah Singapore ah, Australia tu in ah member zong tangmi zong thum bang kikoih ta ahih manin ah, a diakdiak in ah Aussie zong Zomi a tam mahmahna mun khat ahih manin ah a khuakhua ah tangmi hong kikoih zo ta ahih manin ah kizopna hong nuam mahmah ding cih lametna nei hang. In Europe panin ah, Aussie panin ah, Singapore pan, Malaysia pan, Thailand pan, India pan, US pan cih dan in ah phone number te hong kisuaksak, contact ding, bank account te hong kikoihsak ahih lam zong tuni in ah khatvei hong tangko pha kik hi ing ei. Khai le, mipite khualna le mipite neng ngaihna tawh ci ni in ah a diakdiak in ah hun sia, Zogam sungah gal le sa tawh kidim haksatna tampi tak, Zogam khuahun zong kithei nuam tek ding, kiza nuam tek ding ahih manin ah tuni in ah Zogam sungah i galkap bu khat ahi. Eite lakah thugenna tomno hong nei thei dingin ah hih lai-ah Pu JK hong kihel thei ahih manin ah tu-in ah Zogam thupiang update ama i gen nop bangbang hong gen dingin ah zahtakna lianpi tawh i galkap bu Pu JK zahtakna lianpi tawh a sam hi ni ei. Pu JK hun hong zat nadingin ah hong cial hi ung ei le hun la to le lungdam ei. A masa in ah tuni hih bangin ah buaina tuamtuamte, ahi zongin ah mun tuamtuam gam tuamtuam panin ah kikaikhawm a, i ci a, hun hoih hun manpha hong pia, hong zangsak thei i biak Pasian min phat masa hang. In ah biakinn ah ka gen nop masak ah ahih leh, tutung bek hi lo tun zong kibuaibuai lai hi in ah, gal le sa lam tawh kisai in ah mipite theih ding a kilawm thu pawlkhat mate hong gen khe ning in ah, tutung kikapna pen CNA le a pawlte mate Chinland Council khutnuai a om kipawlna, thautawi nam 20 val bang kihel a hong kap khawm uh hi in ah, tua hong kap khawm uh hi in ah, tutung bang Pasian in a mi a sa hong kem ahih manin ah, amau i ngimna mate, a ngimna bang lo in ah Pasian in ama deihna bangin ah a tate hong mapi in ah, hong ompih ahih manin ah eite tuni in ah kiho khawm kik le hih ci nuam tak a ki-om khawm thei ahih manin ah lungdam masa ing. Bek tham lo in ah i theih ding a kilawm thu in ah, tutung kikapna bang pen khasiat huai mahmah, i mipih i sapih, Tedim kampau, Zomi kampau ci ni, Zomi kampau setset te in galmadawk a hong kuan a mate, a thu lam a ngaihsun leng, hih si lamte tawh kikap ci-in ahi zong a, mipi in ah pen, ground ah pen ei mi kampau, Tedim kampau, Zomi kampau ci ni, tuate bekbek galmadawk a hong pai in ah tuate tawh kiviak hi mai maw, khasiat huai mahmah maw, ei le ei hi in ah, khasiat huai peuhmah in tua zong a kuakua thautawi tuamtuam a dangte in ah pilvang hun lua mahmah ta hi. Hih i langlamte in ah tualngal hong pan ahi, tualngal hong pan ahi cih pen mipi a kuamah peuh in ah i theih ding kideih mahmah a, bek tham lo in ah tutung kidona bang pen amau in, CNF lam panin ah Pio Yesu Khun ci-in ah Kawlpau kawm leng in ah, Pio Yesu Khun si tu Salai Then Ni in genkhiat in ah Tedim Tonzang ah om SAC sakhan ka kap sawm uh hi in ah tua ka pai uh, ZRA te nong nawngkaisak hi ci. A zuau bulom tang uh hi maw, tua pen a zuau bulom tang uh hi. Tualngal hong pan nuam a eimah i camp khat ahi mate, Mount Carmel camp target a hong nei a hong kap uh ahi. Tua pen kician takin ah kithei hi maw, kician takin ah kitel sitset hi. A kim a pam ah, khuakim khuapam ah ci ni, te kiangah gen, a thugen uh te tungtawn a kician mahmah kithei in ah, hih pen galkapte kap lo, galkapte kap ding a ka pai uh leh cih pen a paulap bek uh hi. Hih pen tualngal hong pankhia uh ahih manin ah Zomi hing, Zomi hing a kici khempeuh, nupi papi, khangno, kuamah tek tawh kisai ahih manin ah a kuakua in ah mipite hong pilvang unla, panpih ding a kilawmte hong panpih unla, panpih loh dingte na panpih kha kei un cih pen hih teng pan ah a thaktakin ah hong zasak nuam ing. Bek tham lo in ah, bang tun zong, tu tadi a zong mate, mipi in ah i lawmte guahlak, singnuai gammual ah kipangpang lai hi. Thau a ging nai lo bek ahih manin ah, a bang hun ciang thau ging ding cih kithei hi lo ahih manin ah, tua i zat dingin ah, sum le pai kitangsam mahmah, nek le dawn mahmah a diakin a kisam hi. Gilkial dangtak a gal i kap ciangin ah i tha zawm baih lua maw, i tha zawm baih lua, gam sungah ki-um, hih khang, mun thanga gal kikap dan a, khuapi sungah ki-um hi lo a, khua sungah ki-um hi lo a, gam sungah singnuai gammual ah a kikap ahih manin ah, gilkial dangtaksa ki-om, Ahi manin ah tuate mahmah a dingin ah nong khualna un ah mipi a koma ciat hih video a ente hi leh zong, mailam ah a en lai dingte in zong, na hih theih bang un ah, na neihsa uh sum le pai pek khat pek nih sit lo in ah nong piak kim, nong piak tek nading, nong panpih tek nading un ah, hong zawn sawnsawn nuam ing. Tua lo in ah galvai lam hi leh pen, tu ta dih in ah a kician taka gen theih lian bangmah om nai lo. Kician taka gen theih lian ka cih ciangin ah official takin ah thohpianna pen om nai lian lo ahih manin ah, a kuakua in ah kithohpian hun ciangin ah mu ni hang in ah, tua lo bel kei kong gen theih bel, galvai lam tawh kisai in ah tua teng i phat pak in ah, i kitangsap mahmah ahi, a vui a tang ahi zongin ah, galvante ahi zongin ah, i kitangsapna tam lua mahmah ahih manin ah, a kuamah tekin ka kitangsapnate uh hong panpih un ci-in ah, huhna hong gen sawnsawn hi ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu JK. Galkapte tung panin ah thu manpha, thu limci, haksatna kawmkal ah Topa kepna khawng i zak tak ciangin ah Topa hong ompihna kilang semsem ahih manin ah, hong kem Topa tungah lungdam hi ko ding zong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah, na hun a kicin lai-a le na na ngaksak lai inla den tak ciangin ah, dotna dawnna a miphi ci ni in ah, amah le zong, hun om dan in ah i hunte zep to lai ni in ah. Tu in ah, online fund zonna ahih bangmah in ah leitung kiu liam Zomite in ah i tangko zelsa om mah bangin ah i sum piak ding, kuamah tekin ah i mangngilh loh ding cih khat kihanthawn nuam hang. In tu zingsang a Facebook test ka bawlna sungah ka gen bangmah in ah, mun nih mun thum ah online ah sum piakna ding kitangko page tuamtuam ah om kha ding ahih manin ah, tuni in ah na khiat na sum piakna ding mun pen hih ZPCC Fundraising Committee page ah na na piak hamtang ding uh. Tua khat pen hih lai mun panin ah hong tangko khia phapha hi ung ei. Pawlkhat in ah a na khekhial zong om thei, om khin ahih manin ah, tuate na i khiat khelh loh nading. Tuni a i fund zonnate pen tu laitak a i Zogam sungah i gam hong dal, i gam hong kem Zogam tangvalte hi ta leh, nainganzi politics ah nasem ZPCC hi ta leh a kitangsap bang a kitangsapna munmun ah a kizek ding ahih manin ah, tua i huhna sumte pen i kihel kim ciat ding le i piak ciat ding cih, hih lai mun panin ah hong hanthawn phapha hi ung ei, lungdam ei. Tu in ah i hunte banin ah paito ni in ah, Zomite sungah Zolia melhoih ngaihbang ahi Singapore panin ah Esther Lulun tung panin ah Zogam itna ngaihna aw nemte ahi zongin ah, Zogam veina tawh mapannate a kipanin ah amah i gen nop bangbang a hong gen ding in ah Lia Esther zahtakna tawh hun pia ni le. Hello, hello, Zomi. Tuni takin ah a zahtak huai lai-ah, makaite, siate zong a kuamah peuh hun hong pia na hih manun a tungah lungdam ing. Tuni in ah kei kong gen ding pen hi leh pen, masa in ah pilna siamna le hoihna phatna nei lo hi. Ahi zongin ah ka ngam ka lei a dingin ah ka itna pen ka masuan penpen le kicingsa mahmah ing. Tuni in kong gen dingin ah, hong en pawlkhatte zong numei leltak hong ci kha thei mah nuteh. Ahi zongin Singapore panin numei leltak pen hong ding ahih leh pen a diakdiakin ah Singapore a pasal omte pen hong challenge nuam ing. Minam, i minam mah i huk kei a leh, i minam hoihtak mah i zun kei a hi leh ngamdangah a nop lohna pen a tel tektekte a kuamah tek hi tek hang. Tuni in ah kong gen nop penpen in ah bang dang hi lo in ah zun i ngam i lei zun kei leng mite i khut nuai ah i om pen en pen tel mahmah hi hang a diakdiakin ah. Tua ahih manin ah tu in ah mi khut sungah i tu i ta ei khang ciangah hong kikhel zo kei zongin, noptaka Zogam state i ngah zo nai kei phial zongin ah i tu i ta khang bekah suak taktak a om theih nadingin ah tua kipanin ah en pan kei leng kuan hong pan ding, en zun kei leng kuan hong zun ding cih pen tu in hih lai pan pulak masa ing. Report tuamtuam khawng i ngaih tak ciangin ah kei bel numei ka hih manin ah awm liam ka hih manin ka awm bing pahpah hi. Bang hang hiam cih leh ei le ei liang pen online tung pan bel hi kei ung ci kici ziahziah ahi hangin ah ngalmai a omte in hong tel lo mahmah uh ahih ciangin ah tua kipan zuau hong gen nawn kei un. SAC te tawh kipawl hong ci denden nawn kei un. A tho a tha te tin hong piah thei uh hiam? Document zong piah thei tuan lo hi uh teh. A diakdiak in a Singapore te hong zahtak mahmah hi ung, ka pa ngual sitset hi uh teh, ka pu ngual hong cik liang zong khial vet lo ding hi. Hong zahtak mahmah ung, mimal ah ahi zongin na thungente uh, like, na comment te uh pen bel ken zong mu thei ing. Na kum uh leh na comment te uh en le uh cin, ui hon cia na koko leh a koko, ui cia na ko leh nang pen bang hi tuan na hiam? Ui pen bel khoih tak lo hi. Tua hi tak ciangin ah ka gen dan in zong thei hang, pil siam hi uh teh. Mihai kipawlna hong ci uh teh. Mihai kipawlna ni ci uh leh bang hang mipilte mihai kipawlna hong nung delhdelh mai. Tua zong ngaihsut huai sa ing. Tua hi tak ciangin ah Solomon in, sorry, Absalom in a pa le dong i muh i theihsak tektek hi. Ngen kei mah leng zong kei misisa a i ngen theih tek hi. Absalom in a pa le a le dong laitakin lawhcing mahmah hi. Tampi tak lawm le ngual zong hau hi. Ahi zongin ah a tawpna ama nuntakna i theih hi, tan veve hi. Tua hi manin David kumpi i et tak ciangin ah hoih penpen ngei lo hi. Pil pen, siam pen zong hi tuan lo hi. Tang pen vet lo hi. I theihsa hi, mi zi tawh a mawh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a mawh David na hum veve hi. Tua hi tak ciangin ah na innsung, na pa pen, na pa in hong samsiat khak leh nang a ding poi zaw ding hi. Tua hi tak ciangin ah tate in pen pate to ding hi ngeingei lo a, zahtak siam ding. Pate pen kicing khin tuan lo hi. Kei i nu i pate pen kicing pen lo hi. Ahi hangin ah i leitung a dingin ah mihing lam panin i Pasian hi. A hai uh a, a mawl hi zongin ah phimbil cia a thutheihna uh tua ciang ahi zongin ah, zahtak lo dingin ah amau kumpi mahmah zong mi cia phat sa cia hong pha kei zongin ah na nu na pa hihna veng ngei lo hi. Tua dan lian mah in ah Zongam a kembit ding a ZRA pen bel no a dingin ah na nu na pa hihna uh bei tuan lo ding hi. Ko lam panin ah, ko lam pan cih dan in a huam in hong gen pak ni. Hong bang a, hong kihua cih bang hi tuan lo hi. Ta pate in pen tate pen it denden hi hang. Tua dan mah lian in ah a hun lai in ah maw, a hun om lai hi. A hun om lai hi. Tua hi ciangin ah kipawl kei uh i cih hangin ah mit a muh theih ding tampi tak om hi. Online tung panin no bel, online pan hat mahmah uh teh. Statement tho zong hat mahmah uh teh. Ahi hangin ah mipi tampi takin hong tel mahmah ta hi. Tua kipanin ah kipawl theih nading lampi zong hi. SAC do kei cih lamte tawh na khat kei ni. Hih pen innsung thu hi ta hi. Innsung thu hi ta. Tua hi tak ciangin ah pilvang taktakin ah kipumkhat ding hi thei lai hi, a hun om lai hi. A hun om lai takin ah tu in ah i pankhop kei hi leh pen ei innsung kilem lohna hang lel takin ah i theihsa hi. Mi in pen bel a ek hong pek zihziah hi. Tua hi tak ciangin ah tua kipanin ah a kuamah peuh thasan zaw ni. I ngam i lei hupit ni. A diakdiakin ah Singapore te lungdam mahmah in mimal kim khat ciat hong piakhia. Na min na puamte uh pen hong lo lo ding hi. Ahi zongin ah committee te in hong tel mahmah hi manin ah, tua hong piakkhiatnate uh pen bel record a om ditdet ding hi. Tua hi ciangin ah cash hong pia nuamte zong mimal ah hong ho un la. Tua khit ciangin ah das hong pia nuamte zong mimal ah hong ho un la. Tua khit ciang PayNow pan ahih leh ZPCC Fundraising Committee Facebook ah zong om, ka phone number. Tua khit ciangin ah PayNow a zang lote na om bua leh zong bank account panin ah bang hun bang hun ci lo in ah Zongam kepit nadingin ah kipiakhia thei hi ci. Ken tua teng pen cing lo pipi takin ah hong gen hi ning, lungdam ei leh. Ai ve, lungdam ei. Esther, nakpi takin ah nuam hang ei. Tuni in ah Zogam le Zomite a diakin ah numei khat in ah, Zolia khat in ah Zogam le Zomi it in ah hizah khop a itna hong pulak khiat theih pen nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah Zogam sunga om numeite hi ta leh, tuipi gal a om numeite hi ta leh, tuni a itna tawh thu hong gen Lia Esther Ette in ah Zogam le Zomi a dingin ah mai pan khop ding cih a kuamah tek in ah mangngilh het lo in ah thaisan ding pen i sanggamnu Esther tungtawn in ah tha tampi tak ngah hi hang cih lungdamna ko nuam hang ei. Tua ahih manin ah online fund zonna ahi bang mah in ah hong en kha khempeuh in ah, den a kong pulak mah bangin ah a sawt lo in ah i Facebook zong lemtang kik ding. Tua khit ciangin ah Facebook ah subscribe zong kibawl thei ding, star zong kibawl ding, tak ciangin ah GoFundMe zong hong kibawl ding a sawt lo in ah, i nasepna, i sum piakna ding, i sum thunna ding pen hong tangzai semsem ding hi cih tua khat zong kitangko beh hang in ah. Tu in ah a ban zom in ah zan in ah thugenpi ding a i cialsa hi napi in ah online media a hong lem loh manin ah zan a i nasepna khempeuh hong lem thei lo ahih manin ah tuni in ah khatvei Florida a om Zomite sungah i muan i suan Zomi millionaire ahi Pu Khat Thang tuni in ah mang kihel thei kik ahih manin ah ama tungah nakpi takin ah lungdam hang in ah, tu in ah ama gen nop bangbang Zomite a dingin ah hong sit, hong pulak nop, a tangko nop bangbang hong tangko dingin ah zahtakna lianpi tawh Pu Khat Thang hun pia hang ei. Lungdam ei le, Pu Thawng Zam le member a kuamah ciat. Topa deihna om hi in cin tuni khatvei hih bangin ah thugen khawm thei ding Topa in hun pha hong pia ahih ciang tua Topa tungah lungdamna ko masa nuam hang. Zan ni a i gensa teng tawh a tom theithei in ah hong gen kik ning in, a masa in ah ZRA le Eastern Command panin ah mual hong liapsan salpha Tang Lian Hau Mung hangin ah dahpihna pulak nuam ing. In Zogam le Zomi adingin a nuntakna a pia tangvalpa i luang, ama i sisan pen a mawkna suak lo ding hi. Tua gen nuam hang. Topa in ah a dahkap a innkuanpih a nu a pate thupha hong piaksak ta hen cih tua pulak masa nuam ing. A nihna, online tungtawnin hih bangin thu i gen ciangin ah, tampi tak Zomi le Zogam a it, a ngai, a vei tampi tak a om lam a thakin, ka lametna sangin a tamzaw phial mu to ka hih man tha ngah mahmah ing. Inah a kuamah tekin i minam Zomi mah pom tintenin Zomi mah itin ngai inah, i om maninah tuni ciang, piakkhiatna zong Topa nong behlap behlap inah, Topa min tawh lawhcinna tampi mu to i hih maninah, Zomi a kuamah peuh tung le, hih banga kipumkhat semsemna lawhcinna lamah hong kalsuanpih toto Topa Pasian tungah zong lungdam ko nuam masa hang. In tutung i vai Zogam a thupiang vaite i et cianginah CNF te ei mun ei phual ah hong pai inah SAC kap ding ci napi inah SAC te omna lam tawn het lo inah ZRA Eastern te i khemte, a munte, a phualte va kap, tua teng khawng mah va sawm masa uh cih kimu thei hi. In ei i Zomite tangvalte i kibusakna i khemte khawng pen a taktakin ci leng CNF te a dingin hong deihgawh luat nang uh om khol lo napi a tuate khawngah hong pai cih pen lam khat panin gen leng a sam om mata ei sung pan Zomi hing a kici sinsen ei pau mah a pau sensen sung panin lam hilh inah mata pute aw hong pai un cia a ZRA le mah target ngiat a tuate a CNF te pu a nei a hong sam hong tonpih mi om hi cih pen kilang mahmah le kitel mahmah hi cih tua gen nuam masa hang. Sam in makaih in hi kei leng amau pen hong lut ngam het lo ding hi, zong hong lut nading uh thu om lo hi maw. Tua hinah ei sung tengah hih banginah minam zuak i om pen dah huai mahmah inah hih bang hong ven nadinginah tu inah Zomi khempeuh in ma pangkhawm inah i minam sungah hih bang lawmlawm mailamah i om het loh nanginah hanciam khawmin sem khawm ni cih tua thu masa thu nihna inah gen nuam hang. Thu nihna dinginah CNF te i a tup le a ngimna taktak uh pen amau Zomi Chin State sungah Zomi hi zahta a tam a mataw a mimalin tamzaw a amau zong lah Laimi kici a Chin a kici zongun amau ut bangbang kici thei in cin in hun khat ni ciangin hih Zomite tawh a tuam tek mah inah ki-uk a amau zong Zomi State ahi zong ahi CNF lamte zong Chin State a kici vua Laimi State a kici phial zongun khat peuhpeuh hong kici kha ding hi. Inah hun khat teitei ciang i tuam om loh phamawh ding hi cih pen amau zong tua pen naingan yi tama ten tua ciang tel mu khin uh hi. Tua hi cianginah amau gam hong kek hi tai ve a tua ding hun long term a ding maw, hun saupi a ding a gel uh ahih cianga in i gensa mah banginah hong deihgawh taktak uh pen i gul lumualte hi maw. Tedim myone sungah om gul lumual pen amau deih, amau i nemi sungah tung thei ding tua lunggulhna tawh tu laitakinah online khawngah i theihsa mah bangin i muhmuhsa mah banginah CNF te a mai biak Zomi Zosuan sung pana pawlkhat pen a CNF tenah khut zatin a tongciah inah mataw amau hihte tawmkhat lungkimsak leng i deih i ngah thei ve ni aw mataw mi suam nuam ahih kei leh buluh nuam tenah kikholhpihpih phot zawzenin tua pana a deih uh a ngah khit cianga a ut banga bawlsia gawpin nusia cih bang dana a tua kuat tawh mataw a nuh ni tawh tu laitak aisa lo ngek zol cih bang dan khata a na zol bawl laitak uh hinah tua bang gal mataw hong deihgawh uh i gamah leisung sumpiang manpha a omte amau i ukna nuai a tun theih nang a deihna uh tawh tu laitakin hong mai et uh ahih kei leh hong kikholhpih uh Zomi pawlkhat tuate hanginah i gam i lei mataw letmat khat zong gul lumualte cih gen lo letmat khat pi khat nangawn i piak ding pen a kiphal lo hi mawk ahih cianginah hih pen i dal khop loh phamawh ta. Zomi khempeuh ma pangkhawm dinah i tu i ta khang ding khang tampi tak mataw leitung bei donga a om suak ding Zomite i gam ding pen i kep khop kul ding hun hong tung ta hi. Tua hi cianah mite naingan yi a thusim uh a sungtawng taktak a guh dong kheuhkhia a mu lopi a tu laitaka a CNF te mai a ta mai biaka i om dangdang mawk le pen hun khat ni cianginah amau a deih uh a ngah khit ciang tu laitaka a mai a det teng nangawn inah suplawh ding bawlsiatna thuak ding cih thu hi le laih cianah Hih dante hoihtak telsiam in ah, aw, ka kep ding, ka panpih ding, ka mipih, ka sapih Zomite mah hi zaw ve aw ci in ah, a thak in ah i telsiam ding tua kitheisak nuam hang. In, i CNF te tup le ngim taktak nainganyi tawh a sungtawng a guhtawng taktak ten i gam hong deih gawh hi maw. I mite hong ngai lua zong hi khol lo ding hi maw. In tua hi in ah, tua pen telsiam ni cih tua kitheisak nuam hang. Tua ciang a thumna i gen nop ah, SAC in ah Kawlgam ukna hong luh ciangin ah, a ciangciang panin thau kitawi ngeingai in a om ciangin ah, Zogam ah zong thautawi kipawlna a om khinsa ZRA Eastern Command na om in ah, in tua in ah i gam pen gol het lo ahih manin, i minam zong tawm mahmah, mah tawh cihtak het lo ahih manin ah, i gam sungah thautawi kipawlna khat sang a tamzaw om leng pen, i pen mailam a dingin ah liamna, baina, kisihsuahna, kitelkhialhna, minam sung buaina piang kha ding cih mah, thukhual le thusaupi muhna tawh, hihte pawl na kidal khol in ah, ahi zongin ah deih bang thei tuan lo in ah, den a i gensa mah bangin ah, ei minam sung buaisak nuamte i nainganyi paliye ci ni maw, amau i nainganyi payoga sungah ei va kibual kha pawlkhat om in ah, tuate hangin tu-in ah a Tedim district sung, Tedim khayai sung bekbek a pen thautawi kipawlna, i khutme 10 sang a val ding phial bang om phial le kilawm zah dongin i om ciangin ah, i piahtana pen phisian hak mahmah ding dinmun khat ah hong om ahih manin ah, hih pen, thau i tawi khit tak ciangin i khut sungah i tawi thau muanna tawh mi pen kiphasak thei mawk e. Nidang in ah Dr. Vum San, Pu Vum San a dam lai in ah a gen thei khat ka phawk khiankhian khat bang om hiam cih leh, tua hun lai amah zong CNF te khawng a na makaih ngei khat hi in ah, ahi zongin ah, amah pen thau tawi ding cihte pawl a ut lo zaw pawl hi maw. Amah pen non-violence tawh kalsuan ding cih dan a ut zaw pian hi. Ahi zongin ah a CNF te in ah thau hong tawi in ah tawmkhat letnet khawng neih khit uh ciangin Pu Vum Son pen nawl khin hiau in ah, thau, Pu Vum Son in bang ci hiam cih leh, lawmte in thau hong tawi khit uh ciangin ah bangmah bangmah kigenpih thei nawn kei ve aw ci ngeungau ci bang dan khat in ah om ngei hi maw. Tua hi in ah a tu-in ah zong a Tedim gam ah hih bang a thau i tawi ngeingai khit ciangin ah pen thu pen gen hak lua mahmah ta dinmun ah om hi hang. Tua hi ciangin ah hih piahtana pen a ven nang a, kamkupna cihte pawl tawh hong veng pak lo ding ahih ciangin ah bang le bang le ZRA le i minam galkapte mah hoihtakin hong thahat in ahih kei leh hoih lo ding hi cih tua mukhia i hih manin ah tuni in ah i minam le i mi i sa, mah tawh i gam i lei a kembit taktak ding, i itna tawh a kidim ZRA te hoihtakin ah mipi, minam bup in ah ding khawm ngiatin pang khawm in mah tawh in a lehtai kha i vengte khemna sungah, i vengte thangsiahna sungah a na lut khinsa i mipihte zong in ah, kisik kik a mah tawh thuman mu a, Zomite kipumkhat ding mah hoih zaw ei ci-in ah, Zomite sung mah hong kileh kik a maw, kipumkhatna lamah i ngaih, i ngah, i kaih kik zawh nang a ei i thahat hong kul maw. Tua hi ciangin ah i thahat semsem nang in ah, en a, ya, Pu JK zong hong om in ah, aman hong gen mah bangin ah a kisap uh, an nek tui dawn ding, cidam nang zatui zaha ding mah tawh, a tha ngal neih nang uh, vitamin tuamtuam ahi zongin ah kisapna tampi tak om ahih manin ah Zomi u le nau a kuamah ciatin pek khat pek nih mah tawh innkuan khat ah mi nga i om leh kha khat in dollar 5 cih bang ahi zongin maw, tawm lua cih bang om lo hi. I piakkhiatna khempeuh pen kikholkhol ciangin mi khat in pek khat nung bek pia hi leng zong tawmsan lo ding maw. Tua in leitung bup a om, gam sung gam pua om Zomi khempeuh kilumtuak in ah i mipih i sapihte mah panpih in ma panpih ni ci-in ah, tua thumna kigen nuam hang. In a lina le a tawpna ah ka gen nop in bang hiam cih leh, online tung ahi zongin ah media, social media tuamtuam ah ZPCC a thugente pen zuau hi cih zong ahi zongin ah thuman lo hi, a phuahtawm hi cih bangin ah a gen tampi zong kimu hi. In tu bek, tu tawm a gen hi loin, hihte pawl pen sawtpi pek lai-a ka gal et hi in ah kigen mahmah hi. In tuni in ah mipi le Zomi bup kong theihsak nop ah ZPCC page panin a diakin ah tu-in ah fundraising committee panin ah sum vai tawh kisai ahih manin ah mipi tungah thuman lo kam khat zong gen lo ding hi ung cih tua hong zasak nuam ing. In thu a kiciat mahmah khit ciangin maw, nih vei thum vei sittel khin in, teacher mahmah maw, evidence zong om, a kikhah nuam lo bek ci ni maw. Tua hi in a teacher mahmah khit ciangin hih panin ah thu pen hong kipulak pan ahih manin ah, in personal ahi zongin ah, group tuamtuam, Viber group tuamtuam cih leh Facebook te tungah hih tawh kisai hong phisian kik nawn lo ding hi ung. Hong langpan nuamten a ut ut in gen thei mah ding hi. Ahi zongin ah hih panin ah thu kigen khempeuh pen a man le a hi taktakte lian bek hong kigen hi cih tua a tawpna ah tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah in hih bangin ah i gam sungah galte lamhilh a hong tonpih Zomite mate tu-in ah hoih takin ngaihsun pha ni. Mailamah tu tadih in ah nuam na sak uh hang, mailamah i tu i ta khangah maw, buai lawh ngeingei ding ahih ciangin ah hih pen mite i naingan yi, mite sungtawng, mite guh sung thu maw, a sungtawng thu tel sitset a i mapanna pen tu laitakin ah hun lap in ah kikhel leng zong hun lai mahmah ahih manin ah thu hoih tak khinkhai in ngaihsun ni mate, khuakte zang ni in ah hoih takin ah kalsuan khawm ni ci-in ah tu laitak a thautawi tuamtuamte zong i Topa min tawh Zomi sungah unau sanggam khat i hihna tawh hong zawn le hong theisak nuam hing ci-in ah tua teng hong gen ning. Topa in ah a za ngai khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, Pu Khat Thang, zang nop ei. Tuni in ah Zogam le Zomi veina tawh hih thei bangbang in ah thuman thutak gen in Zomite ki-it nading, i khantoh nading i genkhiat thu khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak hen la, Zomite kipumkhatna le Zomite ki-itna a gah Topa in ah hong musak ta hen ci-in ah Zomite tungah thupha kipai hang. Tu-in ah a ban in ah i theihsa mah bangin ah online fund zonna ahih bang mah in ah i page ah hong kisuaksak om mah bangin ah sum piak nading mun Aussie ah, Europe ah, Singapore ah, Malaysia, Thailand ah, India ah, Korea ah cih bang dan in ah munmun ah kipia thei ahih lam zong mangngilh kei ni. In pasal cidam a sum zong thei, pai zong theite peuhmah in ah gam le lei a ding in ah na ni khat tha ahi zongin ah, na nai khat tha bek ahi zongin ah tu laitakin ah i kisap mahmah hun ahih manin ah piakkhiatna lamah i kihel ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah tua zong kihanthawn zelzel hi hang. Tu in ah hunte a ban in ah paito ni in ah. Pu Hau Mung nang gen nop tomno na nei na? Aw. Hong dam ngei Pu Thawng Zam in ah tuni ei teng ZPCC fundraising panin ang kimusak kik Topa tungah lungdam thu ko nuam masa hang in ah. Pu Khat Thang tungah ka dot nop khat om mah ei in ah. Tulaitak a diakin a kei bang ka pianna ka khua Cingpikot Keizang bangah CNF te in ah RC biakinn sungah kibusa ci-in RC te i upna bangah a siangtho pumpi uh cih uh pen Jesu ngiat a om cih upna ahih manin ah hih mun san ah CNF te i kalsuan zia dik na sa, dik na sa kei a na koici mu i cih pen kam khat hong dong nuam ing ei leh. Aw, lungdam ei Pu Hau Mung. Kei muhna lian ah, i Catholic biakinn sungah pen siangtho pumpi pen pulpit tungah Father te in ah thupha piak khit ciangin hih khomun pen Topa Jesu i si, Topa Jesu i sa taktak hi ci-a, miatnu taka maw, i up, i muan ahih manin ah, pulpit tungah a kikoih hi in ah, biakinn sung i lut nak leh kongkhak gei-ah tui siang om in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in ah, tua siangtho pumpi zahtakna a kipia, a kikun hi maw. In pawlkhat a thei lote na hih leh, a mai-a kikoih Mary, Meadow limte khawng ahih kei leh Saint Joseph limte khawng mai-a kunin milim a bia dan a gen uh in, a taktak a milim a bia hi lo in ah, a siangtho pumpi pen Topa Jesu Khazih si le sa hi ci-a upna tawh, tua siangtho Topa Jesu zahtakna tawh, tui siangtho sawk a zahtakna tawh biakinn sungah a kilut ngiat hi. In, hih tawh kisai in ah, pathama, dutiya, kabasit cihte khawng a zong tangthute tampi tak om a, galkapte in ah biakinn sungah lut in ah siangtho pumpite mai-ah a ut bang vua ta, zu dawn za tep, phengtat cih bangin ah a om tuate pen daupai het lo in ah sihsia mahmah, khang khat bek hi lo, khang tampi takah tuahsiatna kizomzom hi maw. Tua hi in tu tunga hih bangin ah biakinn ah, biakinn sungah, Catholic biakinn sungah maw taw, siangtho pumpi zahtak het lo a, biakinn sung tum a hih banga tatsia a a om, Zogam hong sim, Zogam hong buluh hih galkapte pen Pasian in ah mawk koih het lo ding a maw, amau nuntakna pen dahhuai mahmah, amau i tuahsiat bek tham lo in ah, a tu a ta khang khang tampi ah hih pen Topa dan thuak ding ahih man tua pen dahhuai sa mahmah ing maw. In tua hi in ah biakinn sung le Pasian a zahtak lo hih galkap thautawi hih bangte pen thupha sang het lo ding uh hi cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah ZRA Zomi galkapte peuhmah in hih bangin ah biakinn sungte maw, nuteek pateekte omnate, ahih kei leh numei naupangte omnate peuhmah beel in ah, tuate zuan in ah gal kidalna peuh in i neih khak het loh ding, tua pen Pasian zahtakna tawh kihanthawn nuam hang maw. In tua in Topa in ah Zomite thupha hong pia hen la, tua banga a tatsia het lo ding in ah kideihsak hang maw. In tua hi in ah hih banga a tatsia i gamah hong om mawk pen amau a hamsia hi cih ding sim loh gen beh ding om kei. Topa in ah thei hi cih tua ciang tawh dawng thei ning ei. Lungdam ei Pu Hau Mung. Lungdam ei le Pu Khat Thang. Tu tung in ah zanhal ni Hong in ah zong tu tunga CNF te hong paina ah, amah a kipawlpih teng tawh hong kuanna ah PDF Zoland te bang pa hi ci a ka genna tungtawnin PDF Zoland lam panin lai hong khak tawh phone set tawh om kei in ah, hihte pen Zogam galkapte khiang panin ah pa taktak hi, a mel mahmah amau tel lua ahih mana a pana Muizawl pana hong kap masa, hong kuansuk in ah Muizawl pana hong kap masa PDF Zoland te mah a mi a tel lua mahmah ahih ciangah tu amau i nih vei thum vei genna kiconfirm khit tak ciang kong gen hi in ah. In hihte pen mipi zak in ah kohpa kiang cin zuau phawkphawk nawn kei ni, Zomite a nungta Pasian a um i hih tak ciangin ah, in mailamah mipite i khem pen Pasian zong khem mah suak i hih manin, tua bek tham lo in ah a dawn mahmah zong Zoland te, PDF Zoland te dawn pen kizang cih pen a hoih takin ah thu a kiza ahih manin ah, hihte hangin ah zuau khemkhem nawn kon tua khit ciangin ah hih Kawlpi lama PDF KKG te Tonzang lam hong paito ding, hong tai a huhto dingin ah tua makaih zong PDF Zoland te mah makaite khat mah hi cih pen kitel mahmah a paipaina mite in ah taden hong puak thu pen nih vei thum vei i zak khit tak ciang kigen pan ahih manin ah, hih bangin ah ngamta nawn peuhmah kei un ah, mailamah i veka kipawlkhawm a, tuni a nong kipawlpih uh CNA ten hong gualzo mah leh no pen panmun hong pia peuhmah lo ding a, ni khat ni tak ciangin ah kisik ding na hih manun ah a kuamah ciat a diakin ah Zomi suah thau tawi teng khempeuh in ah ZRA mah tawh kipawl un la, hong semkhawm un la, i Zogam, i Zo leitang kembit in ah a pangkhawm ni cih maw in. Tua khit tak ciang a tawpna tun tu laitakin ah CNA te le a pawl teng kuanna ah, a khuakhua a paipaina ah, a tua CNA te silamte a pahtak tuate i mizatte in ah hihte zette i mi hi ci a, khua sungah, khua khat sungah, unau sanggam khat sungah hihte zet lamte hi ci a tai in ah silamte in ah vawgawp, simmawh gawp cih pen kiza kawikawi ahih manin ah, amau hong pai laitakin ah kigualzosak kei ni, ni khat ni tak ciangin ah bang le bang le tu laitakin ah i lel kei phia zong i gam i leitang ah eimah in ah ni khat ni tak ciangin ah gualzo ding, ni khat ni tak ciang eimah in ah i gam sung mah a ki-uk ding hi. Tun Zogam galkapte amau sangin ah van zong a hoih zaw zong kinei kei mah, ahi zongin ah ahi thei zah in ah hanciam, ahi thei zah in ah a kidal ding ahih manin ah, ni khat ni tak ciangin ah hun khat ni ciang gualzawh nang la veve ding ahih manin ah, tu laitaka silamte pawlpih a ei le ei mah kikhiakhia, kisimmawh bawl kei ni cih zong a Zomi a kuamah ciat tungah hong vaikhak nuam ing. In ah kipawlkhawm in ah na semkhawm ni cih ken tua teng hong gen hi ing in ah, lungdam ei. U Thawng Za. Nuam hang ei, zang nop in ah. Tu laitakin ah tu zingsang khawng mahmah in zong online ah thuman lopi a kitangko kha zong mipi in za ni in ah thuman thutak hong tangko khia na hih manun ah leitung upa om Zomite in ah thuman thutak a za kim ding suak i hih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa in. In dena na kidotna uh tawh kizawi tawn in ah kei zong ka zak thu khat ah den mahmah a galkapte tung panin ah ka zak bang om hiam cih leh, kei zang ILC biakinn sung bangah a galkapte kibusa bek hi lo in ah a siluang teng uh kholna nei, a liam a bai teng kholna nei cih khawng hong gen beh lai in ah tua bang pen a mulkim huai taktak mah sa in. In tua bek tham lo in ah galmai ah om lian Zogam galkapte tung pan i zak thu in ah bang om lai hiam cih leh, thau tangtang 200 bang pua in a thau uh tawh, a van uh tawh ken dangpi ah zatui khamsa hong kahto, mihing tha bek tawh a a piang thei lo dih thu hi. Galmai samai ah zatang tha bek tawh galto doto cih khawng i zak takteh, mulkim huai a zakin zong zak ngam huai loh phial tawh kilawm sa ing. Tua ahih manin ah i upmawhna sang, Zomite kinasia zaw, kisia zaw, si mai ni, mite khut nuai ah. Tua ahih manin ah hih banga gamtatnate pawl pen Zogam galkapte sung bangah tu ciangciang Pasian in hong kem in ah, thungetna mah tawh ma kipang zingsang nitak in ah devotion kinei den in ah, Zogam galkap sung bangah inn lamah zu le sa ne a galkap lutte bang, galkap sung a tun nuteh piangthak zo cih khawng kei bang za mu ning maw. In tua ahih manin ah tu laitaka i Zogam galkapte omdan le panmun lak dan pen Pasian thu le Pasian muna zong a namtui mahmah gamtatna khat ding in ah ngaihsun ing in. Tua ahih manin ah i la galte ci mai ni in ah, tua bang dan a gamtat gawp uh pen mulkim huaipi khat hi. In hih tawh kisai in ah Pu Khat Thang in nang behlap nopna nei na maw? Behlap ding zong om kei in, kicing sa ngei den a i gen teng maw. In Keizang khua RC biakinn ah hih banga kibusa cih pen tua a, Father te ahi zongin ah, Dhamma sia maw, sia te ahi zongin ah, kilawm sa het lo ding uh hi amau zong maw. Ahi zongin ah bangci a thau maitang kihtak man tawh zong omsak mai zong hi thei maw. Tua banga biakinn sung a zat lawmlawm uh bel, Zomite Pasian thu um vive i hih manin ah, ei Pasian thu umte pen tua ci ngam, tua ci tatsiat ngam het lo hi hang cih tua thei ni in ah, Pasian thu um i hihna pen hoih tak mah in a practice thei, mah tawh a zui thei Zomite mah hih sawm ni. Pasian thu zui lo, Pasian mai-ah ut ut a a ta ngamte, tuate beel kha kei ni ci-in ah tuni in ah kipia nuam phapha hang. In tua ciangin ah ka behlap nop khat ah, a Tedim do dingte ci-a pau lama galkuan ahi CNF le a pawl a nungzui teng pen a Tedim lam manawh het lo in ah, mah tawh a Muallum lam khawng hong pai in ah, tua Carmel, ZRA camp khawng galkap gawp kei cihte pawl i et ciangin ah, amau target pen Tedim hi het lo, mah tawh a ZRA a Zomi teng bang target ngiat, tua teng mah ahi kilang mahmah leh, tua ciangin ah hih bangin i hih, ma i pan ciangin ah, ZRA te man, a hi thei tawp in ah, mah tawh tangvalte na khuh khan ci ni maw, na dal in ah, tangvalte na a hi thei tawp un a na hanciamnate i muh ciang tha ngah huai mahmah leh zong zahtak huai sa mahmah ing maw. In Topa'n a gim a tawlnate uh thupha hong piaksak hen la, pilna, mah tawh Pasian kiang pana hong pai pilna ngiat ngah in ah, i minam, i gam hong kepbit theih nading un ah, a kuakuan leitung bup Zomi khempeuh in thu ngetsak ni maw. Pasian kiangah thunget ding sim loh, ei a ding muan dang, muan ding dang om peuhmah lo hi. Mah tawh SAC te khawng tawh amau i lawmte up banga a kipawl hi, hi leng SAC galkapte khawng kuan zuahzuah ve tu bang hunin maw. In kipawl peuhmah lo i hihna zong nakpi takin hih munah kilang ahih manin ah, Zomi a kuamah peuh in ah, hihte pawl Kawl a halahte tel siang sinsen a maw, thuman le phuahtawm hi nih kawmkal ah Zomi tampi tak ki-awk in kibuai ahih manin ah, tuni in ah hih panin ah thuman hong tangko khia hi ung cih tua thu pen, thuman pen hun in ah hong hilh toto ding hi maw. Hun in ah thuman pen gen toto ding hi cih tua tuni in ah a thakin khatvei behlap nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang. Zang nop in ah thupi thei mahmah ahih manin ah, Tuni hong zakha u le nau, nu le pa kuamah peuh in ah zong Zogam sungah thuman thutak i zak theih nading ah i lawm i gualte, i veng i pamte, i group tuamtuamte ah na na share sak un la, comment le follow te zong na bawlsak dih uh na mangngilh kei un cih hih lai panin hong hanthawn ung. In tu laitak pen i gensa mah bangin ah zan ni a kipanin ah media buaina kituak kha ahih manin ah Facebook ah zong tuni kimuhkhopna live hong kibawl thei lo hi in ah YouTube ah hong kisem zaw ahi hi. Tua ahih manin ah media lamte zong kihanciam in ah a sawt lo in ah Facebook live a ngeina mah bangin ah hong kihanciam dih a, a hun zong hih sangin ah US Central nai 8 bang peuhmah in ah kipat zawh dih hong hanciam dih hi ung. Tua bek tham lo in ah Facebook panin ah subscribe piak theihna dei zongin, star piak theihna dei zongin, takte GoFundMe a piak theihna dei zongin ah mailam ah geelna ngaihsutna tampi tak om ahih manin ah a sawt lo in ah tua teng kisem to dih ahih manin ah i nasepna teng tangzai to semsem dih hi. Tua ahih manin ah tu laitak mahmah in zong news update khat hong tung in ah, i theihsa mah bang, zingsang ka gensa mah bangin ah Colonel Mual a ki-ot khit ciangin ah tu in ah amau CNF le a pawlte in ah Keizang mah ah bu sat in ah Tuithang gun lei, Tuithang gun ah om in, Philka, Phildung ah om in ah tua bang dan in ah i Zogam sungah tualbial takin ah hong om zihziah lai uh hi. Tua ahih manin ah sawt lo in ah kikapna, kidona zong piang kik kha thei dih ahih manin ah tuni in ah ka Zogam sungah ka Zomite mah in gualzawhna ngah hen. Ka Zogam sungah Zomite mah in thu hong nei hen. Zomite mah in ah vai hong hawm hen ci-a i lunggulhna taktak a om leh tuni in ah i kam bek tawh hi lo in ah, a thu bek tawh hi lo in ah i piakkhiatna le thungetna pen kisam tawntung ahih manin ah tuni in ah i Facebook page ah hong kisuaksak mah bangin ah Zelle te, phone number te, bank account te ah man tak le na lungkimna zahzah tawh Zogam le Zomite ading ah man hong pan dih uh pen hih lai mun panin ah hong tangko khia phapha hi ung. Tua ahih manin ah ka kicin lohnate uh ko zong mipil pente, misiam pente hi peuhmah lo in ah kicin lohna tampi tak om hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah ka gen theih zel mah bangin ah i mipil i siamte, i mipil i misiamte tu laitakin ah kuamah hong pau nuam lo, hong tangko kha nuam lo uh, hong gamtang nuam lo uh, neihsa mihau miliante in pia kha nuam lo uh ahih manin ah ko a cing lo pipi, a tak lo pipi hi ta le ung. Zogam le Zomi ka itna uh tawh ka hun neihsunte uh Zogam le Zomi ading khenkhia in ah hong kipiakhia hi ung. Ka pil man uh, ka siam man uh hi peuhmah lo hi cih zong Zomi a kuamah peuh in ah nong theihpih dih un ah hong tangko ung ei. In tua ahih manin ah i vei luat manin ah genkhelh, kampau khelh zong om mai thei. Ahi zongin ah tuate pen Zogam le Zomi a itna uh hi ei ci-in ah cillumsa tawh nong na valhsak dih uh zong hih lai mun panin ah hong thum ung. I tangko zel mah bangin ah leitung kiu li a om Zomite in ah kipia thei kawikawi a mun a mun ah, Australia khuapi thum bangah tangmi kinei, in New Zealand ah, Sweden ah, Europe ah maw, in Korea ah, Thailand ah, Singapore ah, Malaysia ah, USA ah, Sengam dong ah, Sengam dong ah ten zong a pia thei ahih manin ah kuamah peuh in ah i om omna mun panin ah tunu Zogam puahkhawm, zunkhawm, dalkhawm ni cih hih lai mun panin ah hong tangko khia hi ung ei. In den in ah i Zogam galkapte zong na om lai un cih hi in, amau zong buaina buai pipi a hong kihel uh hi in ah tu in ah buaina om hi in ci-in ah na na pusuak khia in ah om lai le bel interview dot nop tuamtuam khawng om lai kha deih teh ci-a ka na ngaksa ahi zongin amau buai ahih man un ah na pusuak khin in ah tua khat a om nawn lo suak, tua khat a kitangko hi ni in ah. Den a Pu Hau Mung gen takin ah khua khat le khua khat na leng ah i Zomite i support kibat loh manin ah hihte zeta le panpihte hi ci-in ah ei le ei mah kihilh in ah, a inn a lo kihilh in, muallum bangah pute khat a tai zo lo, gal tai zo lo pute khat bang pen kivogawp kivelgawp cih khawng i zak takteh na ngaungau in ah na kisa ngaungau hi. Tua ahih manin hih bang gamtatnate Zogam galkapte na hong zat loh nading ah zong thu ngetsakna phawk ni in ah, tua bang dan a zawhthawh thu tawh thuman lopi tawh tu laitak gualzo a bat uh hang ni khat ni teh gualzo suak lo dih hi. Topa muhna ah a kisel thei khat beek om lo ahih lam Zomite in ah phawk in ah thuman thutak tawh dingkhawm a ma i pankhop dih pen nakpi takin ah thupi hi cih nong pulak nuam ing ei. Khai le lungdam hang in ah bangbang ahi zongin ah tuni takin ah i hunte zong nai khat val bang hong hi to ta ahih manin ah hunte a hial bawl lam hi ni in ah tuni in ah Zogam le Zomi a ding in ah thungetna ci ni in ah ken hong nei hi ning in tua tawh tua khit ciangin ah tuni i hun le vaite a khak bawl hi ni in ah i lai pong en kha u le nau nu le pa kuamah peuh in ah i lawm i gualte kiangah i khuapi tuipihte i group tuamtuamte ah thuman thutak a zak theih nading in ah na na share sak un la, follow nong bawlsak un la, like, comment te tawh tha nong piak tangtang ding uh pen na mangngilh kei un cih khatvei a kithum phapha hi ni. Thungetna nei khawm ni in ah tua tawh i hunte a hial bawl hi ni leh. Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah leitungah minam kim Topa nangma piansak hi in, Zomite zong minam khat in ah nong piangsak a, ngeina kician a nei. Aw Topa Pasian, khang kisut, ka pu ka pa khang pan un ah khang kisut in ah Topa Pasian aw, gui le zam a nei minam, aw lai le pau Topa Pasian aw a nei minam in ah nong bawl a, tuni in ah Topa Pasian leitang zong Topa gam le lei nong pia a, tuni in mun tuam gam tuam ah kikhen thang in ah Topa om mah ta le uh, ka gam ka lei uh ka itna ka veina uh tawh tuni in ah Topa online fan zonna nei in Zomite kipumkhat in thuman thutak tawh dingkhawm in a siapha thuak khawm in nopna dahna a kihuai khawm hi in ah ka kigen uh thu le late tungtawn in ah Topa nangman thupha hong pia inla, Zomite kipumkhatna hong khangsak in, ki-itna hong khangsak in. A diakdiakin tu laitakin ah Zogam sungah zong Topa gal le sa hangin ah lungkhamna, galtaina, haksatna tampi tak kituak ahih manin, hih khempeuh nangma theih lo a piang om kei Topa nangmah in na tate haksatna hong ensuk inla Topa haksatna thuakte tungah nangma kiang pan hong pai nopna daihna nangman hong sak ngiat ta in. Ka Zogam sung uah Topa aw thuman loin zawhthawh thu tawh hong lut gal le sate zong nangman hong hepkhiatsak ngiat ta in. Ka gam ka lei uh a kem a zun dih a, aw ka neih uh Zogam galkapte zong nangman thupha hong piaksak inla, gal le sa mai-ah Topa Pasian aw, nangmah in gualzawhna thupha hong piaksak in. Israel-te na makaih bangin Topa nangman hong makaihsak ta in. Mite sangin pil zaw kei ung, hau zaw kei ung. Ahi zongin ka gal uh Topa Pasian, nangmah in na na sep nop ciangin ah khuaite na leng zangin ah, ahih kei leh va-ak na leng zangin ah Topa gualzawhna a pia, a na vak ka Pasian nangmah na hi hi. Tuni in Topa Zogam sungah ka leitang tung uah thuneihna, gualzawhna nangman hong la ngiat ta in. Ka galkapte mahmah zong, ka Zogam galkapte mahmah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Thauvui thautang Topa Pasian mite mai-ah kisak theihpih dih sakolte le Topa lengte nei kei ung. Ahi zong kote gualzawhna nangma kha tha bek hong hi den ta hen. Lungdam ung, leitung kiu li-a itna tawh a piakhia mimal kim tungah zong nangman piakkhiatna tungtawnin thupha hong piaksak in. A piakhia lai dih mi khempeuh tungah zong Topa a lungsimte hong lawnsak in, itna tawh piakhia in. Tua itna tawh piakkhiatna tungah gualzawhna om ngiat ding nangman sathau hong nilhsak ta in. Tuni in fanzonna a ni giatna nuam takin ah ka kipat a laizang a tawp dong nong gualzawhpih bangin, mailamah ka neih lai dih hun le vai khempeuh ah zong nangma Kha Siangtho makaih a, Zomite kipumkhatna, ki-itna le aw Topa nangma min, nangmah hong thei kawm, nangmah hong ngaihsun kawm, nangmah hong um kawmin, gamtatna, luhekna, kampauna ah aw itna lo buang lei a kipasak lo Zomite nong suahsak dih lunggulhin, sihna pan hong tankhia Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Amen. Leitung bup a om Zomite Topa in thupha hong pia hen la, ki-itna, kipumkhatna le Zogam le Zomi a hukim zo dingin ah piakkhiatna tawh mapang khawm ni ci-in ah thupha kipai hang ei. Topa.